sa tuyang Pastoral Council. Mm. As in, punta ko na mga nakatukaw. Pag araw ka mga inat ng taon na 200, 300 chairs lang. Opo. Kunya na 100 nun niya. Kaya dako lang, lalabas may mga edad na nakakatukaw na. Opo. And Yeah. of course, Purak, sa Central itong Pastoral Council, Mm. kami, ang samuyang Mother Butlers Guild, man sa pagpreparar, ang samuyang mga lay minister, katuwang man mga lay minister kang Central Parish. Kaya it's a joint, it's a undertaking kang Central Parish, puda kang Santo Cristo Pasi Parish. Opo. May idea ka po kung siya sa maging main celebrant ko niyang tabi, VP? IVP? Ang sa tuyang ang may mga celebrante, natural lang sa tuyang pura paroko. Oo. Rafael, si Opo. Father Mabilio. Mm. And naan sa muya man na Pasi Parish Administrator na sa Father Kaliha. Opo. Kasi iba pang kapadian kang Saint Rafael na posibleng magarabot man. Opo. Okay. Salamat tabi, VP. Happy Star tabi sa Gabos. Salamat man tabi, Henry. Happy Star tabi sa Gabos. Opo. Thank you, Angel. VP Cap. So yan na VP Henry. As of now, VP Henry sa kuyang lokasyon halos okupado na ang gabos ng mga tukawan didi. May mga nakatindog na, may mga daradaran sila VP Henry na sa diri mga tukawan. And sa VP Henry sa mga nanutaran ko, ining naiiba na programa kan Legazpi City Veterinary Office kung sa VP Henry ka na in Easter Sunday Mass, igos na pala VP Henry sa initial ng pagpaghuron kay Dr. Manny Estepona nin mga nakataltag na mga literal na bunay VP Henry na after kan banal na misa haharanapon ini VP Henry kan mga nagpapartisipar digdi kasabay pa digdi VP Henry ang distribution maninda nin mga bagas asin iba pa nga tabang man katuwang man iba-ibang mga organisasyon asin mga persona VP Henry. Totoo pagbalik ko kitang makahuron si Veterinary Officer Dr. Manny Estepona. VP Henry, Angel. yes, Hello, paki-describe mo daw ka na ayan na lugar na kung sa Indian ang gigibuhon ang ang saklot ta yaong pabaga sa irarom so imahe ni Mama Mary din kuan pa ini nagkulakbongan pa ning kolor ito. Go pag-describe mo daw. Apo ini VP Henry na lokasyon kung sa gigibuhon itong supag tuntun kan Anghel. Ini VP Henry so yan po VP Henry so nasa ini baga VP Henry so pero may pagigibo ini digdi and then imahe ni Mama Mary nakasuklob pa ini VP Henry ni na itom na tela. May metas VP Henry na sumanga nakapwesto ini duman sa may santo ni Papa Jesus mantang tiga halat-halat na sa VP Henry nagkapirang minutos sa VP Henry itong supag pagpupuon and si Dr. Manny Estepona VP Henry tingnan niya ako ni EVP na kahurunong tamanong digdi sa indang good morning po Doc, si VP Henry po nasa ibong na linya. Ano po ini Doc na programa ta digdi and ano po ang objeto po kay ni? Yes, VP Henry, good morning. Yeah, good morning Dr. Manny. Go ahead please. Uli po kami nakikisumaro digdi po sa okasyon kan Easter Sunday sa Clot. And uli po yaon po may 53 po akong pakalaga kagabunay. Iba po testing tray. Iba pa nautat ko after the mass po ini sa mga attendee. And secondly after also the mass uga po kitang Easter Sunday egg hunting. In fact, nakapalibot naman po. So, nakatanom na po sa mga eggs na hahanapon kang mga gustong mag-join. And we have lots of prizes like 1 tray eggs. Nagtauman po kay Bagas, ang satuyang alkalde, si Chef Ismail, and kay Councilor Lahara, nagtauman po kay mga candies and chocolate. Ini po ipapanauta as a prize para sa satuyang Easter egg hunting. Yeah, so pagkatapos tabi kan misa iyan Dok Manny gigibon Yes, after the mass. Opo. Okay. Good luck po Dr. Manny. Salamaton. Happy Easter tabi sa imo. Happy Easter din po sa mindset sa imong mga pradangog. Thank you so much. Opo. Angel. So yan VP Henry, si Dr. Manny Estepona ang Pamayokan City Veterinary Office. Balikan ko lang VP Henry itong supi pa describe mo sa katabi VP Henry. Yeah.
So sa may parte bagay ni VPN ina talaga so tigang bugtak digdi na espasyo kung sa ina tadtao dining hagdan na ini o ko paron ini VPN ri kan mga anghel, it's either babae o sin lalaki ang mga partisipar digdi, and then an palibot kay ni VPN ri nakadekorasyon ni mga burak asin nakapwesto na VPN ri ang mga anghel na maserbing mapartisipar digdi VPN ri sa traditional na saklot, and ang nagaparang natusan na VPN ri pigahalat-halat para sa formal na Okay. paggapo kana Easter Sunday Mass digi sa Sawangan Park sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Okay. Yan, Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, Inza Mustaza, DCHB News. Thank you so much, Angel. Happy Easter po sa Gabos. Nahiling ko na may apod ka sa bago si Jimmy na salita. Balonta daw ang sitwasyon dyan sa 3rd District Canalbay. Mga tugang habang pinaghalat niya ang traditional na salubong as in saklot digdi sa Sawangan Park. Jimmy, come in, Jim. Good morning. Jimmy? Hello, Jim. Go ahead. Yes. Hello, BP. Go ahead, Jim. Go. Ayaw na ko ngunyan. Hello, BP. Hello. Hello, BP. Hello. Yeah, go ahead, Jimmy. Go. Ayaw kita ngunyan digdi sa Hampangan kan St. John the Baptist Church sa Banoan kan Kamalig. Kung saan nasa pag-procession pa so mga Santo Santa sa lubong ini sa Batan, iba man so sarong grupo, ang linawasan at lalaugan digdi sa simbahan sa Banuan kan Kamalig. Magsasabatan ini digdi Sir Jed, Tourism Officer Jed Villanueva. Sir, anong oras nag-pull out sa mga imahen? Schedule pa alas 4 pero 10 minutes po nag-aari na digdi sa simbahan. So mag-procession po sinda around sa area ng poblasyon. Then magsabatan digdi sa may Castillo. Pwede nang sa may tutuntunan. Castillo po yan po. Diyan po masabatan. Okay, so dakol nagsalapay pa naman sa prosesyon. Kumbaga sa mga devotos po duwang santo, so si Mama Mary and then sa Resurrected Jesus, dakol duwang santo po ito, and may mga nagsabay po mga devotos. So sa ngunyan, digdi sampangan grabe na ang tao. Sampangan kan simbahan kung sa hindi gigibuon ta BBP mga tugang an misa, banal na misa, and itong sugigibuon na seremonya sa pagtuntun kan mga angel, and digdi magsasabatan itong itong mga santo and santa, then iyon ang proseso kasunod na so banal na misa, Sir Jed. Yes po. After po kang salubong, diretso na po ang banal na misa sa patio po ang simbahan ng Kamalig. So, ang crowd kay ni madudoble, tapos nagsabay sa prosesyon, then sungon niya na at present na nagahalat, magkakasumpungan na dakulo ni taon-taon. Yes. Yun po, expected na po na dakulo tao ko niya ta Easter Sunday. Kumbaga, saruin sa pigdadayong okasyon ng simbahan during Holy Week po. Okay. Sir Jed, thank you so much and happy Easter. Thank you so much. God bless po. Okay, yan bibigyan sitwasyon digdi sa simbahan St. John the Baptist Church. Grabe ng tao ta BBP nagahalat kay itong pag-abot digdi kan sa lubong mga sa pag-procession pa. And kasunod kani once na minabot na ito, iyon yan na natatanaw ko na sa highway kuan dakulon nagdakulon pala na nagsabay pa, and tanaw digdi sa kuyang kinamumugtakan sa may Hampangan kan St. John the Baptist Church, and approaching na kuan na imahen kan mahal na ining santa sin sa ropa na pinagpuprosesyon digdi sa palibot kan Kamalig Albay. So far yan ta bibipingunahan sa tuyang mga dagdag pang informasyon hali digdi sa simbahan kan Kamalig sa St. John the Baptist Church, Paris. Jimmy Nasalita, DCGB News. Alright, thank you so much, Jimmy, live from Kamalig Albay. May kinaraman sitwasyon po dyan sa Easter Sunday Mass sa compound mismo kan simbahan. Then sa mga oras na ini, aramon tada ang sitwasyon dyan sa Albay District sa may Albay Cathedral. Kasabay po si Karen Ala. Karen, good morning. Go ahead. Happy Easter. Hello, Karen.
Karen. Hello, Karen. Yes, VP Henry. Yes, Lapis. Hello, hello, hello. Go ahead, go ahead. Hello, VP. Hello. Go. Hello, VP. Hello. Yes. Hello. Hello. Hello, VP. Hello. Hello, Karen, go ahead. Good morning, Tabi VP Henry. Live man kita dito sa may St. Gregory the Great Cathedral sa Old Albay District. So sa na tapos na ngunyan sa Klot na ginibudig di sa may Puerta Mayor kan Katedral. Asin pinagtawan digding reenactment nga ni itong pagsabatan ni Inang Santa Maria asin Jesucristo sa paagi kan sa tig-apod na saklot taan tigagibo. Aaliun ka na sa sakloto na angel o tig-apod na star angel. So itom na suklob ni Santa Maria na nagsisimbolo kan sa iyang kamunduan matapos itong pasyon kan sa iyang aking si Jesus. Katakot kayan VP Henry. Matrayon pong marayso naging saklot madali unsa na so transition so pag-ali kan angel kay itong nasuklob ni Santa Maria asin anaran na naku ata kay itong tigsaklot iyo si Megan Salcedo Pirinha 5 years old VP Henry nagkaklase pala ini sa may St. Agnes Academy. Pagkatapos tulos sa VP Henry kay itong so saklot tulos na uminusad sa Santa Misa kaya sa mga tao haon na duman sa may Good Shepherd Chapel saan Santa Misa gigipundik di sa may hampag kan Good Shepherd Chapel sa iguamandik di na stage na ipigtugdok asin papamayuan mismo kan kura para ko kan St. Gregory the Great Cathedral Parish na si Reverend Father Lyndon Palobar ang pinaka-inot na banal na misa ngunya na Easter Sunday. Mientras tanto, ang schedule kan mga misa, balik na tabi depende sa regular mass schedule. Gustong sabihin, susunod naman dito so schedule kan Santa Misa kada Domingo, regular na tabi depende ang misa, pag sa nangunya na atap na pagkaaga. Bali ang sitwasyon man kan mga tao dito sa katedral, matawo depende matawo considering na iyon ang pinaka-inot na Easter Sunday Mass ngunya na Domingo. Yan, tat i-depende ang sitwasyon dito sa Albay Cathedral. Live kita, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa Albay Cathedral. Mga tugang oras, alas 4:20 na po nin pag-aaga sa satuyang broadcast live from Sawangan Park. Happy Easter sa gabos ng mga listeners tabi kan DCGB. Nasa paghahanda ngunyan ang kapalibutan kan Sawangan Park. May kinaraman po digdi sa Easter Sunday sa Lubong and nasa pagprepara na duwang nagkaprang imahen ang nakapalibot igdi ngunyan sa Sawangan Park para po sa gigibuho na aktibidad. Siyempre, ang pinaka-primary imahen dyan, iyo po ang imahen kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, asin po si Birhen Maria, na iyo po ang dadarahon, digdi mismo sa muyang kinamamugtakan. Alright, nagugun niya to, ang pagupuon kang seremonya, kan salubong, digdi po sa Sawangan Park. Alright, so sa mga oras na ini, pinaghandaan niya to mga tugang ang salubong. Hindi po sa samputuyang kinambugtakan sa digi sa Sawangan Park ilingon ta kung kumusta ang sitwasyon and digi kita ngunyan sa may hampangan mismo kang simbahan. Para po duman sampangan mismo kang Castillo na kunain digdi po itutunton mga tugang ang sa tuyang kagurangnan para po sa description kan bilog na description kan sa tuyang bilog na Sawangan
Park matawon yan digdi po sa tuya na kinamumugtakan. Then ang palibot kaini digdi po di makakuan man naka-standby ang kadakol na mga ano ini kadakol na mga imahen ini ang mga disipulo sa kansa tuyang kagurangnan yan sa kuan. Iniwan niya to ang traditional na saklot ngunyan pong pagkaaga. Alright. Naka-posisyon na po mga tugang ng imahen kan sa tuyang nagurangan na sa dito sa Sirarang Castillo. And nagpupuna po ining ang anghel. Nagpupuna po ining asin kay Radali po rin sa imahen na nakatagpong ito.
tugang ang itom na manto na nakatakop sa imahe ni Virgen Maria. Dili po sa samuyang kinamumutakan sa Sawangan Park. Yan, para po duman sa mga nakantabay sa radyo. Kanya pong pagkaaga, luloy pong pinagbabato niyan kanang ngayon. And si Riman sa nakantabay ko yan sa yung Facebook Live. Hiling-hiling na po dito. Mga tugang sitwasyon sa samuyang kinamumutakan. Para po duman sa mga nakantabay sa radyo ngayon, padagos, mga tugang pinag-saklot pananghel, yaon po sa ni Virgen Maria mantang sampangan mga tugang kanimahin ni Virgen Maria yaon po dyan ang imahin man kasatuyang kagurangnan na nabuhay liwat Kristong nabuhay liwat sa mga ganang. Alright, so para po naman sa mga nagantabay sa radyo, mga tugang nasaklot diretso ang itong naman to na nakatakop sa imahe ni Ina habang nasampangan kayo ni imahe ng kasatuyang kagurangnan na nabuhay liwat. Sandali lang duwang anghel panalinig ito pinagtuntun digdi, no? May sarapang anghel mga tugang buhulog po rin mga burak mga tugang sa imahen kan sa tuyang mahal na ina yung duwak, no? Kang last year di ko matandaan kung arugan situation pero ibangon yan tabi ang naging selebrasyon kan tradisyonal na salubong asin po ang saklot hindi po mga tugang live sa Sawangan Park, no? Mary is our queen, oh sing to her. Mary is our mother, trust in her. Mary is the star that shines at night, guiding us to Jesus, our true light. Mary is the creature of our race, whom the Holy Spirit filled with grace. Become the mother of our Lord, the God whom she adores. Oh, sing to her. Mary is our mother, trust in her. Mary is the star that shines at night, guiding us to Jesus, our true light. Mary is the creature of our race, whom the Holy Spirit filled with grace. Becomes the mother of our the God whom she adores. The God whom she adores. God whom she Okay, so parakpakan ng mga spectators tabi digdi sa Sawangan Park. Diyan po para po naman sa nakantabay ngunyan sa samuyang mga radyo lalo na po sa DCGB dinid na hiling ining sitwasyon digdi kay i-describe ko na lang kung para po naman sa mga nakatutog sa tuya tabi social media ngunyan pagkaaga, no? Pinagbato na so saro sa mga anghel ayo po ang nagsaklot mga tugang kan banto nina and then may saro pang natada na babatonon ini giraray pasakat po digdi sa samuyang sa Castillo na ayan iyon na ikuana po mga tugang ang gabos parakpakan nagparakpakan tabi ang satuya na mga spectators digdi tapos na po mga tugang so aktibidad para po sa tradisyonal na salubong dili po sa samuyang kinamumugtakan. Hallelujah.
So, para po naman sa mga nagkantabay ngayon sa radyo, digi po sa Stoyan Special Diyos, Broadcast. marinagas Live yung kita lubos mga sa mga tugang tugang. sa Sawangan Park. Ngunyan Naghanda na po Domingo kita ng para sa pagkabuhay-luwat. misa, Tinaog ni para Kristo sa ang Easter kalignuman. Sunday. O yan po ang pagkapuon Ang ka man kagadanan misa. daran pagkasala. Totoo siyang nabuhay liwat. Sa paagi kan sa iyang pagsakit, pagkagadanas in pagkabuhay liwat. Sa paagi kan sa iyang misteryo paskwal, si Kristo ang satuyang naging liwanag ng buhay. Ini ang pinagseselebrar niya to sa Domingo nin pagkabuhay liwat. Magkasaro kita sa pagdulot kay ning pinakahalangkaw na selebrasyon kan simbahan. Banuaan ng Diyos sa selebrasyon, pamamay Reverend Father Leandro Morillo, kay iba si Reverend Father Jonathan Calleja, matindog tabian nga boses asin sa maugmang tingog, awiton niya to.
Sa ngaran ka nama asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesu Kristo ang kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aga po sa Indugabos mga tugang, Diyos maray na aga man po, Padre. ngunyan maugmahon kitang nagkakatripon sa pagselebrar kan Domingo kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Kay ribaan sa tuyang mahal na ina, pinapagirumdum kita na ang gabos na kamundoan na iibsan asin binabago kan kaugman kan pagkabuhay liwat kan sayang banal na aki. Ngunyan mga tugang sa pagpadagos na kaini, sa pag-omaw asin pagpasalamat, sa tungunang rumdumon asin pagsulsulan an sa to mga kasaalan, maghagad kita nin tawad sa Dios asin sa kapwa. Gabos po kita. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na kunili pamibi sa kagurang ng Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa itong mga kasalanan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
nami bi kita. O Dios, nangunya na aldaw, huli kan bugtong mong aki, sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa mo ang pintoan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Tawan sa mo, namimibi kami, na kaming naguutob kan mga solemnidad, kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan, magbangon sa liwanag nin buhay, huli kan pagbabago, nagibo kan sa imong spirito, huli kay Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay sa nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An babasahon, nagpapahayag kan pagrukyaw kan enot na simbahan kan maray na bareta, in pagkabuhay liwat ni Jesus. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pedro, pagbuka kan nguso, nagsabi, sa totoo nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos. Aram nindo ang nangyari sa bilog na Judea, puon sa Galilea, pagkatapos kan bunyag na ihinarubay ni Juan. Si Jesus na taga Nazaret, kung paano siya linahidan kan Diyos kan Espiritu Santo, asin kapangyarihan. Naglibot siya, karahayan ang ginigibo asin pinapaumayan, ang gabos na dinadaog-daog kan Diablo. Huli ta ang Diyos kay iba niya. Mga saksi kami kan gabos na ginibo niya sa runa kan mga Hudeo, asin sa Jerusalem. Ginadaninda siya na binitay sa kahoy. Siya binangon kan Diyos sa ikatulong aldaw, asin itinugot na siya mahiling. Bako kan bilog na banwaan, kundi kan mga saksi, na kan enot pa, pinili kan Diyos. Kami na nakikakan asin nakiinom sa iya, pagkatapos mabuhay siya liwat, hali sa mga gadan. Tinugon niya kami magharubay sa banwaan, asin magsaksi na iyo ini ang itinakda kan Diyos, na maging hukom kan mga buhay asin mga gadan. Sa iya ang gabos na propeta nagsasaksi, na makakamtan kan gabos na nagtutubod sa iya, ang kapatawadanin kasaalan, huli kan sa iya ngaran. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagkahe
An paghira sa pagkabuhay liwating kagurangnan, iyo man ang pagrayo sa anuman na kinabanon asin pag-ako, anuman na langit nun, hinanyugon yato ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, kun binangon kamo kaiba ni Kristo, hanapon nindo ang nasa itaas, kun saan si Kristo yaon, nakatukaw sa tuo kan Diyos, katadungan nindo ang nasa itaas, bako ang mga yaon sa daga. Takamo nagadan, asin ang sa indong buhay, nakatago, kaiba ni Kristo sa Diyos. Pag si Kristo magpahiling na, siya na iyo ang sa indong buhay, dangan kamuman, kaiba niyang mapahiling sa kamurawayan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sekwensya. Magdulot in pag-umaw mga Kristiyano sa biktima kan Paskwa, ang mga karnero tinubos kan kordero, ang buhay asin kagadana nagpasuhay sa makangalas ralaban, nagadan, ang kagurangnan in buhay, nagahade sa nabuhay. Isabi mo sa mo, O Maria, ano ang nahiling mo sa dalan? Ano lubngan ni Kristong nabuhay? Nahiling ko ang kamurawayan kan nabuhay liwat. Mga saksing angeles, panyo asin gubing, si Kristo sa kong paglaom, nagbangon sa Galilea, mainot sa Indo. Arami na si Kristo sa magadan, nagbangon ng God, hading ng gana, samo mahera ka. Amen. Alleluia. Matindog po ang gabos. Kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susugi San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot nal daw kan simana, agang amay, maliklumpa, si Maria Magdalena nagpalulubngan, at sinaling ang gapo hinali na sa lulubngan. Kaya duminalagan siya asin nagpasiring kay Simon Pedro, saka pasiring sa rumana disipulo. Itong padangat ni Jesus, nagsabi sa inda, kinuaninda ang kagurangnan sa lulubngan, asin day may aram, kung saan siya binugtak. Nagluwas si Pedro, asin sa rumana disipulo, asin nagpalulubngan. Sabay nagdalagan ang duwa, alagad itong sa rumana disipulo, mas marikas magdalagan ki Pedro, na inot, asin inot na uminabot sa lulubngan. Pagduko sa pagsirip, nailinya nakalatag ang mga lino, alagad day siya luminaog. Uminabot man si Simon Pedro, nagsusunod sa iya, luminaog sa lulubngan, asin natanaw ang mga lino nakalatag, asin ang panyo nasa ibabaw kan payo, day nakalaag kaiba kan mga lino, kundi nakasuhay, nakalukot sa sarong lugar. Dangan naglaog man ang saro na disipulo, an inot magabot sa lulubngan, nagiling asin nagtubod. Day panindan na sasabutan ang kasuratan, na kaipuhan mabuhay sa liwat,
hali sa mga gadan. Maray na bareta kan sa tuong kagulangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Reverend Father Jonathan Calleja, ang administrador kan Kwasay Paris, digdi sa Santo Cristo, mga tugang ko sa pagtubod, Diyos maray na aga po sa Indugabos. Magayunon so salmo ngunyan na aga, pinili kan simbahan, tanganing makaayon sa satuyang grasya na itinaw ng Diyos na kita dapat na mag-ugma. Kaya basahong hugiraray ini, ang sabi kan Salmo Responsorial, ini analdaw na ginibukan kagurangnan, mag-ugma kita asin magrukyaw. Ipahiling niya to ang satuyang pag-ugma asin pagrukyaw sa makusog na parakpakan para sa kagurangnan asin ki Santa Maria. Hallelujah! Ang hallelujah, tataramo na nagpapasalamat asin nag-uumaw. Natata kita nag-uugma asin nagrurukyaw kaining dakulang maray na bareta nin kaligtasan. Magayon na tauwantan nin diit na punto ang sa tuyang tradisyon, itong salubong, magayon no nahiling takasubago na so gawi kan pagsabatan kan mag-ina asin ang paghalik kan manto kan anghel duman na aki. Tanda ito mga tugang kan dakulang kaugmahan na sukamundoan ni Santa Maria. Tanda ka itong mantong itom. Kan ito hinali. Ano ang tamang termino ka to? Kan ito binitbit pa itaas. Nahali sumanto. As in, siyempre, ang kahulugan ka ito, nahiling ni Santa Maria. So sa iyang namumuta na aki na sa tuyang kagurangnan, na nabuhay liwat. Ano kaya sa pagmati ni Santa Maria? Na suaki niya, nagadan kan nakalihis pa sa ng tulungal daw. Alagad ko niya, nahiling niya. Siyempre, nakulaon ang kaugmahan ang idinulot kan pagsabat ninda, pagsabatan ninda, pagpahiling kan sa iyang mahal na aki, sa iyang ina. Dakulaon ng kaugmahan. Siring man kita kaan mga tugang, tibaan, kita yaon sa kamugtakan nin kamunduan, na garubaga, daita nahihiling ang Diyos. Mga panahon na yaon kita sa pagbalo, sa kasakitan, sa kadipisilan, sa mga pagtios. Kaya riba dyan ang problema kan kinaban, ang gera, ang kapobrehan, ang korupsyon. Ini nagdudulot nin kamunduan, nagdudulot nin lugad. Alagad kita naglalaom, nag-uugma. Ninhulita, yaon ang grasya nin kaligtasan. Ang grasya kan pagkabuhay liwat, kan sa tuyang kagurangnan, nagdadara din paglaom asin pagbabago sa lambang saro, asin sa bilog na kinaban. Kaya minsan yaong kita sa kadikluman na ini, o sa ano man na klase o forma din kadikluman, maglaom kita, magugma kita, dinhulita, andarang biyaya kan kagurangnan, andara kan pagkabuhay liwat, iyo ang kaugmahan nin bagong buhay, buhay na daing kasagkoran. Nabot sabiyon, dahi kita matatapos sa kamunduan,
di kita matatapos sa kadikluman, di kita matatapos sa kasalan, di kita matatapos sa kagadanan, kundi matatapos kita sa kaugmahan, asin kan pagbabago, asin ang dakulang biyaya kan buhay na daing kasagkoran. Kaya mientras kita ngayawnig di sa ibabaw nin daga, kita nagbabaklay, alagad ang satuyang paghiling, ang satuyang kamautan, iyon na magkaigwanin kapanoan, ang itinaon na satuyang buhay na daing kasagkoran, na nagpunay ni kan kita binunyagan. Sumerito kan pasyon o pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo, itinao sa to kan kita binunyagan. Kasubang mga tugang sa Bihilya Pascual duman sa San Rafael sa simbahan, nagbunyag kita nin mga adulto. Tanganing marumduman ta asin maipahayag na subunga kan misteryo Pascual kan sa tuyang kagurangnan, inako ta kan kita binunyagan. Kaya taon-taon bago kita kan panuga ta sa bunyag, na pinapagirumdum kita, na dahil sa bunyag naan, nagpuuna ang buhay na daing kasagkoran. Tadyan sa bunyag, sa grasya kan pagkabuhay liwat ni Kristo, pinara sugabos niya tung kasalan. Diyan sa bunyag, naging mga aki kita nin Diyos, ninhulita ihinira sa tuya, so Diyos noon na buhay. Kaya diyan sa bunyag, bako sa nagitang naging aki nin Diyos, kundi gabos kita, naging tagapagmanang kan buhay na daing kasagkoran. Inakop ta dyan ng Espiritu Santo. Inakop ta ang banal na presensya ng Diyos. Kaya dyan sa bunyag, nagpuon ang satuyang relasyon sa iya. Kita naging mga aki niya. Asin bilang mga aki niya, namumukta niya, binago, subuhay ta. Hinali kita duman, hinawas kita duman sa bunga kan kasalan na iyon kagadanan. Kuta na sa kagadanan permanente. Pero ninhuli kan grasya kan pagkabuhay luwat ni Kristo, ang kagadanan naging temporaryo. Totoo, ninhuli tao kita magagadan. Alagad ang kagadanan, day minatapos diyan sa kagadanan, kundi ang kapanuan kang panuga ni Kristo, mahihimo ang pagkabuhay liwat din mga gadan. Iyon ang pinagrurukyaw ta, nagtutubod kita na igwanin buhay na daing kasagkoran. Na iyan ipinanuga. Asin pinanuan. Ngunya na aldaw ginigirumdum taan kapanuan kan panuga nin Diyos. Na kita sa pagkamot nin Diyos, kita na nagtubod, kita na nag-ako kay Kristo, igwanin buhay na daing kasagkoran. Iyon ang nakulaon na grasya na itinaw sa tuya, bunga kan misteryo Pascual kan sa tuyang kagurangnan. Totoo, nag-ako na kita kaiyan, itinaw yan sa tuyang grasya, pero daay mo yan pagsarayon sa imo. Enot, pangatamanon mo, yan ang grasya nin buhay na itinaw sa imo. Ikadua, ipagrukyaw mo yan sa paagi kan sa imong buhay. Urual daw, maging saksi ka, gusto sabihin, magpatutuo ka na ikaaki ng Diyos, na midbid mo ang Diyos, na nagtutubod ka sa iya. Ang manifestasyon ka yan, iyo ang sa imong buhay. Ang pag-utob mo kan mga tugon ng Diyos, kan katukduan ng Diyos, kan mga adal ng Diyos, na minasunod kita sa dalan kan sa tuyan kagurangnan. Kaya nadang taduman sa Ebanghelyo, subareta, nagpun kay Magdalena, dahil natapos kay Magdalena, ipinagrukyaw niya, sinabi niya kara Pedro, dangan sa Pedro, sinabi sa bilog na kinakban. Kita man, ipahayag tayan na grasya nin kaligtasan. Iyan na maray na bareta na si Kristo na buhay liwat. Asin kun siya na buhay liwat, kaya tang hampangon ang anuman na mag-abuton. Kaya tang hampangon ang mga problema, ang mga kadipisilan, ang kadikluman, ang mga pagbalo na yan. Kaya tayan hampangon
Kaya kita mga pigapod na Easter people, gusto sabihin, maugma na naglalaom sa mga panuga ni mahal na Diyos. Maugma na naglalaom, ninhulit ang Diyos na ini mamumuton, marahayon, mahirakon na sinagpapatawad. Kaya iko kita nin paglaom na pwede kita mabago. Tasugra sa kan bunyan, tinawang kita nin kakayahan, tanganing makapagpili kita kan tama, na piliyon ta ang Diyos, piliyon ta ang karahayan, piliyon ta ang totoo, piliyon ta ang gabos na kabutan nin mahal na Diyos. Igwa na kitang kakayang kita, kaan, kaya ta na magsayuma sa demonyo, kaya ta magtalikod sa maraot, kaya ta magtalikod sa kasalan. Tayo kitang kakayahan na magpili sa Diyos, na piliun tan Diyos asin an sa iyang dalan. Siring man, igwang paglaw, masin igwang kaugman, ninhuli ta, ang Diyos mismo ang nagtatabang. Nahiling ta, nadangog ta duman sa Ebanghelyo. Suga po, pinagilid na, dahil na nakasulat duman sa lulubngan. Natatahinali, suga po, nganing makaluwas ang sa tong kagurangnan. Dahil niya kaipuhan na halion ang gapo, tanganing makaluwas siya. Siya ang Diyos, may kapangyarihan siya. Minsan sirado itong lulubngan, makakaluwas siya duman. Kundi hinali, pinagilid suga po, tanganing su mga kairiba niya, itong mga babae asin mga disipulos na nagduman, na nahiling na daina, nakaligid na suga po, tanganing sinda magtubod sa nahihiling ninda. Nandain na duman ang kagurangnan, nandain ninda paghanapon ang kagurangnan, duman sa lulubngan, tadai duman ang buhay. Ang sabi ka ng hell, day siya digdi. Mapasiling siya duman sa Galilea. Duman ka mo maghihirilingan. Tunay man ang gaduman sinda naghirilingan. Natataduman gusto kan kagurangnan na maghirilingan sinda. Ninuli ta sa Galilea, iyo ang lugar kan buhay ninda. Yaon duman sa indang mga trabaho, yaon duman sa indang familia, yaon duman sa indang mga harong, duman sinda nag-ierok sa Galilea. Ordinary oral daw, yaon duman sa buhay ninda. Gustong sabihin, gusto kan kagurangnan na makairiba sinda sa oral daw na ordinaryong pagkabuhay. Kaya kung minsan pigahanap ta ang Diyos kung sain-sain. Paghuna ta, hinahanap ta ang buhay kung sain na bagay o kung sa anong bagay o kung sain na tao kung sisay man na tao. Ang buhay yaon sa kagurangnan. Kaya dahil ta paghanapon iyan sa sabihon ta klase ninulubngan, simbolo kan kagadanan tibad, paguna ta ang buhay yaon sa kwarta. Paguna ta ang buhay yaon sa kapangyarihan. Paguna ta ang buhay yaon sa ngaran sa imahen. Na kuni ka midbid, kuni ka may sinasabi, kunan sa imong mga gamit, mga marahayon, branded ang mga gamit mo, ang bado mo. Paguna mo, maugmahon ka na, tunay ng kaugmahon na yan. Tibad na sa sala kita, na ang buhay sin kaugman, makukuata sa kinakbanon ng mga bagay. Dae, ang tunay na buhay, ang tunay na kaugmaan, yaon sa kagurangnan. Iniimbitaran kita, ninmal na Diyos, sa paagan sa iyang aki. Ako unta si Jesucristo. Ako unta. Ako unta sa iyang pagkamot, ang sa iyang pagkaherak, ang sa iyang pagpatawad. Tanganing sa pag-akot sa iya, igwa kita nin parte sa iya. Parte kita kan sa iyang buhay. Kaya, hanapon ta ang kagurangnan na enot na nagahanap sa satuya. Kundi, magkagiw kita kaining, what do you call this? To be sensitive to the presence of Christ in small and ordinary things in life. Sa mga ordinaryong bagay, diyan ka sa harong, nagtatrabaho ka, kung ika sarong ago mo, ina, nag-asikaso ka kan harong, kan mga pangaipo, kan aki mo, kan familia mo, iyan ang mga simpleng gibo sa harong. Yaon dyan sa presensya kan Diyos, kay riba mo dyan ng Diyos. Sa pagtrabaho mo,
Kung ano man na klase ang trabaho mo sa opisina, sa construction, sa dagat, sa saudan, kunain ka man, nagtatrabaho, yaon dyan ang mahal na Diyos. Kaipuan sa nang matiunta, hilingunta ang presensya niya. Na maging aware kita, kundi garo baga, dai kita aware. As in, urog sa gabos, ang presensya kan Diyos, yaon sa lambang saro sa satuya. Kaya, kamot tantan lang, magkaminrot-mutan kita. Maglingkod kita sa lambang saro. Iyo yan ang ipinahiling ni Kristo bago siya nabuhay liwat. Itinuro niya ang dalan. Pasiring sa buhay na daing kasagkuran. Siya iyan. Pero ipinahiling niya kung paano kita mabuhay. Mabuhay sa kapakumbabaan, mabuhay sa katanosan, mabuhay sa paglingkod, mabuhay sa pagkamot. Iyo yan ang ipinahiling niya. Iyo yan ang pag-aarugan ta. Mismo sa iyang buhay, sa iyang ginibo, sa iyang mga itinaram. Itinukdo na sa tuya, kaipuhan ta sanang sunodon. Kaya mga tugang, padagos kitang maglaw masin magugma. Ano man ang kamugtakan ta. Taninhuli ta si Kristo na buhay liwat, kaya tang hampangon ang gabos. Hampangon na may kaugmahan, asin may paglaom. Asiring man sa tabang ni Santa Maria, sa iyang mga pamibi, sa iyang pag-ampon, naraw niya lugod kita na urog tang mamidbidanan sa iyang aki. Urog na pakinabangan ta ang grasya na darakan sa iyang aki. Kaya gabos kitang ngunyan, nag-uumaw, nagrurukyaw, nagpapasalamat, kan dakulang biyaya, kan pagkabuhay liwat ni Kristo, ninhulit ang kahulugan ka ni, buhay na daing kasagkoran, sa sagabos na naglalaom, asin nagsasarig sa iya. Matindog po kita sa pagbago kan mga panuga sa bunyag. Urog na namumutan ko mga tugang. Huli kan misteryo Pascual, linubong kita kaiba ni Kristo. Tanganing kaiba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya pakatapos kan pag-utob kan Kwaresma, bagunta ang mga panuga sa banal na bunyag na kaidto sa tong sinikwal si Satanas asinan sa iyang mga gibo. Asin nanugang maglingkod sa Dios sa banal ng katolikong simbahan. Kaya, isinisikwal nindo si Satanas. Opo, isinisikwal niya mo. Asinan gabos niyang mga gibo. Opo, isinisikwal niya mo. Asinan sa iyang mga padaya. Opo, isinisikwal niya mo. Nagtutubod ka mo sa Diyos amang makakaman, kaglalang kan langit asin daga. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod ka mo, Kesu Kristo, bugtong niyang aki sa tong kagurangnan, namundag ki Birhen Maria, nagtios sagkod sa kagadanan na sinilinubong, na nabuhay liwat sa mga gadan, asin nagtutukaw sa to kanama. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod ka mo sa Espiritu Santo, sa banal na katolikong simbahan, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Opo, nagtutubod kami. Asin ang Diyos na makakaman, Ama ni Jesucristo sa tong kagurangnan, na nagtaw sa to nin bagong buhay sa tubig asin sa Espiritu Santo, asin nagtaw sa to kan kapatawadan sa mga kasalan, at amanon kita kan sa iyang grasya, Kesu Kristo sa tong kagurangnan, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
sa mamurawayo na aldaw na ini, kan si Jesu Kristo nagbangon sa mga gadana sinagbalik sa to, kan buhay nin grasya, mamibi kita sama, asin maghagad, kan sa tong mga pangangaipo, an sa tong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan kan Diyos, magbago kay Kristo, na bagong nabuhay liwat, asin madarakan bareta, din paglaom, asin pagkamot sa bilog na kinaaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga bagong binunyagan, magtalubo sa pagkamuot asin sa liwanag ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sa tuyang komunidad, makamate kan kagayagayahan, kan pagkabuhay liwat sa kaugmahan kan sa tong inira sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, asin mga naghihingagdan, magdanay na bukas sa nakakaomay na buhay ni Kristo na may kapangyarihan na magranga sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naggadan pa sana, asin ang gabos sa magadan, magkamit kan katuninongan asin kaugmahan sa kuwad paman, sa presensya ni Kristong na buhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi man niya to sa halipot na panahon an sa tuyang mga personal na mga kahagadan para sa tuyang mga namumutan. Asin ano man na kamautan kan sa tuyang puso, hagadon ta sa kapakumbabaan sa mahal na Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, hinanyuga ang mga pamibi na idinudulot niya mo sa dalisay na buot. Pakusugaan sa mong pagtubod sa pagkabuhay liwat kan sa imong aki. Tanganing ang kaugman kan Paskwa, magdanay sa mo, huli man sa naki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sayang buhay
Mamibi kamo mga tugang tanan sa ko asinan sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako malugod kan kagurangnan atang sa iyong makamot, para sa kaumawan asin kamaraway kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nagrurukyaw sa mga kaugmahan kan Paskwa, nagdudulot kami nin mga sakripisyo. Nahuli ka ini an sa imong simbahan, makangangalas na namumundag liwat asin pinapakakan huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanong sa sinakakaligtas. Na ikakagurangnan ni pagrukyaw sa gabos na panahon na taangani, mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa aldaw na ini. Sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadaan rinumpag niya, ang samong kagadanan na sin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit nun na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad ang banal, asinan gabos na linalang na inaataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo, hulita sa imong aki, sa mong kagurangnan, Hesu Kristo. Sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin deika, nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo. Tanganing poon pagsirang, sagkod, pagsulnop kan aldaw, malinig na atang ikadolot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinara din mi sa imo, tanganing mabendisyonan, papagkanigo ang pabanalon, kan iyo man sa ng Espiritu, tanganing maging hawak asin dugo kan sa imong aki sa mong kagurangnan Hesu Kristo. Sa iyang pagbuot, sineselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkwasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinoo sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kay ni. Taini, ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanyahan din kalis, asin pagpasalamat sa imo,
nagbindisyon na sintinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabo sa sin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan. Na papabuloson para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganan mo kagurangan, hindi na mamalengan ako. Ang pagkabuhay mo liwat ipinakahayag, sagot na ikaw ang Kaya kagurangnan kami na nagroromdom kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat patin pagsakat sa langit siring man kaming naghahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong nagpapasalamat ta nagdudulot sa imo kaining buhay asin banal na sakripisyo lilingya na mimibi kami ang dulot kan sa imong simbahan asin sa pagbidbid mo kan ostya na sa pagsakripisyo kaiyan minawot mong maulian buot itugot mo na kaming binabago kan hawak kasin dugo kan sa imong aki pano kan sa iyang Espiritu Santo maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuh niya lugod kami, deng sagod na dulod sa imo nganing kaibakan sa imong mga pinili, makamten may pamana. Enot kaibakan urug kapalad na Birhen Maria, ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kaibakan sa imong mga santos apostoles, asin mga mamarawayo na martires. Patin gabos na mga santos, sa dali ng pagsurog sa tubang mo, magsalig kaming matabangan. Ining ostya kan sa mong pakipagulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag lugod kan katulinongan, asing kaligtasan sa bilog na kinaban, an sa imong simbahan nagbapaklay sa daga, papagkanigong magsalig sa pagtubod, asin pagkamot, kay bakan sa imong surgon si Leon, sa mong papa, sa mong obispo si Joel, kay bakan gabos na obispo, ang gabos na klero, asin kan bilog na binwaan na tinipon mo, kaugayan panuga kay ding pamilya na binot mong makiatubang sa imo, maugayo nama, kay raking pagsarura sa imo, ang gabos mong aki sa inman sila nakawarak, ang mga tugang niya mong gadan, ang gabos nagpagayagaya sa imo, nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kadean, nagalaom kaming makakaduman, nganing sarabay kaming mapano sa paman, kan sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, winawaras mo ang gabos, nakarahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na taling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Jesucristong kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako ako maninigon ay kamagdagon sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana sila sa kong kalag maumayan.
Mamibi kita. O Diyos, hilingaan sa imong simbahan sa danay asin banal na karahayan, tanganing binaggo kan mga misteryo paskwal, makaabot siya sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tapi. Good morning po sa Indogabos. Karakpakanta po ang satuyang mga ang padi po, kapadian na yaon po sa to. Ang satuyang parish priest kang Saint Rafael, ang satuyang celebrante, si Father Maui Leandro Morillo. Asin ang parish priest po kang Santo Cristo Quasay Parish, si Father Jonathan Calleja. So in behalf of the Parish Pastoral Council of Saint Raphael the Archangel Parish, and as the overall in charge of this occasion of this Easter Sunday Mass here at Sawangan Park, gusto ko po ipaabot ang pagpapasalamat sa kabus po na naging parte kan selebrasyon kang Semana Santa 2026, pagpumpo kang Palm Sunday, hanggang po ngunyan sa Easter Sunday. So inot ang samuyang pagpapasalamat sa kabus ng mga padi sa Saint Raphael, kina Father Ricardo Barquez, Father Herbert Canar, Father Andro de Vera, and kay Father Albino Barquilla. Asin sa satuyang seminarians na naka-assign sa Saint Raphael, si Nino Rempilio, asin si Florence Neri. Sunod po ang sakuyang pagpapasalamat sa sakuyang mga pag-iribas sa Parish Pastoral Council. Nayaon po sinda sa puong pagpuon ng Gansangunyan. Sina Ate Dadet, si Ate Cora, sa kuyang sekretarya si Dimple Repolles, sa worship si Mitch Aguilar, si Russell Cortez, Maria Salvacion Repolles, Engineer Vicente Repolles, Ana Maria Serrano, asin si Mrs. Arlene Antibula. Sa youth, si Jean Androban, sa tuyang sa clergy, si Linda Erignon. Asin ang may nakigaw po kita kay first time po kapag coverage na kang prosesyon, asin gabos ng mga tigpaluwas na po sa LED screen. Yan po ang mga project ang sa tuyang Mediacom. Para panganda po si Ralph Roger Trillas na sinanggabos niyang pag-iriba sa Mediacom kang Saint Raphael Mediacom. But kuman po ang pagpasalamatan ang gabos pong mga leaders sa tuyang various ministries. Henot po ang sa tuyang mga pag-iriba sa lay ministers headed by Brad Alejandro Red. Ang sa tuyang MBG, sa LECOM, Music Ministry, altar servers, sa tuyang mga acolytes, sa tuyang mga Banders Butlers Guild, Mass Collectors, Catechetical Ministry, and a special mention sa tuyang choir ngunyan, iyo po ang Hymning Choir. Sa kabus pong mga ecclesial movements and communities and religious organizations. Asin man po sa kabus ng barangay pastoral councils, sa kabus na mga coordinators, kan sa tuyang mga BPC from Kabangan 19 and 20, Binanwahan 21 and 22, Imperial Court 23, Barangay Rizal, Lapu-Lapu, Dinagaan, Sabang, Pigkali, Centro Baybay, San Roque, Peñaranda, Orosay, Tinago, Kapantawan, Gugon, Baryada, Bunod, Grenilisan, Buraguis, and Imperial Ridgeview. Asin, inimang po na sa satuyang suporta na di kita tigpabayaan kan satuyang City Government of Legazpi led by the City Mayor Isham Ismail, the City Engineering Office through Engineer Joey Nunez, sa satuyang PNP Legazpi, sa satuyang pong SIPAC, naka-covered po kang satuyang location, kay Police Captain Domingo Balya. Sa Traffic Management Group naman po, asin sa Public Order,
ang Satuyang Public Safety Office led by Mr. Octavio Rivero. Asin sa gabos po ng mga staff kang City Emergency Quick Response Team, nayaon po ang sa inda mga medical personnel as in ambulance. Asin ka-partner tamang po dyan ang City Health Office. At sa kuya man po pagpapasalamat sa kuya mga pag-iribang barangay captain sa mga inagiham po kang prosesyon, sa mga kapitan po nindo, sa mga barangay tanods, BHWs, for providing the first aid station and the water stations. Sa management band po, kaining sa Wangang Park, as in sa City Engineering's Office, and the City Government of Legazpi, for the stage, elevated platforms, and for the preparation of the Castillo, road use, and traffic management. Sa satuyang mga 12 apostles, as in mga angels from SRP and from the Quasay Parish. Yan po ang care of Ate Melen Marfil, Russell Cortez, and Arlis Antibula. So sa tuyong pagbiya cruises, Grand Via Cruises, ayan po ang nag-lead po duman ang satuyang Association of the Sacred Images, ang mga custodians, ayan po mga Camareros de San Rafael, asin ang kinurubong caretakers, asin po ang nag-lead na sa prayers, iyo po ang LECOM. Last Holy Thursday, sa satuyang Altar of the Repose, yaman po, pinapasalamatan ta si Mr. E.R. Bolaños, Fernandez and family for their sponsorship sa Altar of the Repose, decoration, and also to Governor Noel Rosal and family for the dinner for the ministers. And sa last Good Friday, sa tuya pong backdrop duman sa pagtanggal, siya po so, provide tinabangan po kita kay ito kang Airpat San Roque. Asin dumaman po sa LED wall and sound system kang Good Friday sa pagpamidbid asin hali po ta catechesis, manugod sa mga pasos, iyan po sponsor po iyan kang Camareros de San Rafael de Arcangel. Yaman po diyang kasarabay sa mga presentation, iyo po ang SRP Mediacom. And digdiman po sa Sawangang Park, ang samuyang pagpapasalamat ngayon sa ini po nag-provide kan sa tuyang sound system, ang LCC Mall. Palakpakan na po ang LCC. Yearly po, sila po kayo niya nag-provide na pang-concert na sound system. As in inimon po sa tuyang LED wall, ang sponsor ta po kayo ni si Congressman Caloy Loria and si Mayor Isham Ismail. For this stage decoration and altar preparation, sa kabus po digding pagpreparar, sa kuyang pagpapasalamat sa nakakasako po kaini ang Santo Cristo Quasay Parish sa panginginotan po ni Father Jonathan, asin sa kong pag-iriba sa Liga, ang PPC Lay Co-Chair kang Santo Cristo Quasay Parish, palakpakan na po si Cap Glenn Barcelon, Padeng Cap. Sarap po ini sa muyang joint PPC activities kang Saint Rafael asin kang Santo Cristo Quasay Parish. So thank you so much po sa mga Mothers Butlers Guild kang Santo Cristo asin kang kang Saint Rafael, sa mga Knights of Columbus, sa mga lay ministers, iyo po nagprepare kayo ng mga tukawan. We almost have 1,100 chairs po yan nakapalibot po digdi sa Satuya. Iyan po hali po iyan sa Ayala Malls, Pacific Mall, Embarcadero de Legazpi, asin sa Santo Cristo Quasay Parish, asin sa Barangay Dabdab. And we would like to also to thank the sponsor kasatuya mga flowers, si Kuya Tan, Engineer Cesar Sanoro, siya po ang satuya na Parish Finance Council Head, asin si Ate Bang, Maria Silvia Dino. And to all the church volunteers for general cleaning of the last Black Saturday, thank you so much po. Sa radio coverage, tigdi sa satuya, pumpa po sa kabus pong kang Semana Santa, yaon po ang PBN, DCGB, AM, as in 97.1 OK FM, as in DWRL. Pinapasalamatan naman po ang gabus na may mga pasos, gabus po na Camareros,
pumpagang sa Good Friday hanggang sa ngunya niya raong po sinda. Thank you so much po sa indo. So mga day ko po na banggit po digdi, mas dakula pong pasasalamat sa indo po gabos. Pagkatapos po kan sa tuyang mas magkakigwa po kita ki procession babadik po sa Saint Raphael Church. Sa Giraray po, Happy Easter sa gabos and thank you so much po. Si Riman ipinapa-AC na pagkatapos kang misa, igwa po din hard-boiled egg na ipapanao. Sa left side kang stage, sponsored kang LGU Legazpi, City Veterinary Office, sa pagipagtabangan kan Gilapdap Barangay Council, asin kan Quasay Parish, kan Santo Cristo Quasay Parish, Philippine Coast Guard Auxiliary. Si Riman, igwanin isar agad, di sa palibot kan sa Awangan Park. Salamat po. May nasigunda po ako sa pagpasalamat sa gabos ng mga ekspersos, sa gabos ng mga tao na yaon sa likod kaining mga aktibidad ta sa bilog na Semana Santa. Salamat po. Ito pong nagpasalamat. Iyo po ito si Eric Simbrizuela, iyon sa muyang Paris Pastoral Council. Parakpakanta po siya nag-lead kan pag-organisar kan gabos na ini. Dahil naman paglingawan na kulang pasalamat kay Father Jonathan Calleja. Siya po ang nakakasakop kaining lugar na pinagmimisahan ta. Kaya Father, salamat po sa pagtugot mo na makamisa kita digdi sa lugar na ini. Thank you po, Father Jonathan. Ngunyan, matirindog na po kita sa pagpasalamat sa Diyos asin sa satuyang mahal na ina. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Iduko ang payo, maghagad din bendisyon. Bendisyonan kamo kan Dios na makakaman, huli kan solemnidad kan Paskwang unyan, asin kairakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa indo, sa buhay na daing kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, panoon kamo kan mga premyo, din buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw kan pasyon, kan kagurangnan, kamong nagsiselebrar, kan mga kaugman, kan Piesta Pascual, huli kan sa iya mansanang pagtabang, makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa piyestang ini na sineselebrar sa kaugmahan sagkod paman. Amen. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lagaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Happy Easter. Para
Happy Easter po sa Indugabos. Good morning po, Giraray, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Broadcasting live from Sawangan Park, Legazpi City. Ngayon pong Easter Sunday. As you have heard, mga tugang katatapos pa lang po kan sa tuya na Easter Sunday Mass live hidigdi po sa Sawangan Park. Matawong matawo digdi. Ano? Sa tuya tabi na kinamumugtakan. Maugma ang pagsabat mga tugang kan bagong aldaw para po sa kapangakian o kapagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangan. Happy Easter! Aramon tadaw ang sitwasyon dyan ni sa kinamumugtakan ni Karen Ala sa Albay District. Karen, good morning Karen. Karen? Hello Karen, good morning. Yes, Henry, pasado alas 5:45 kasubago. Hi, Bibi. Go Karen, go. Yes. Alas 5:45 kunin agad kasubago. Natapos ang primerong banal na misa sa pasukan pagkabuhay liwat ni Cristo digdi sa Maya Albay Cathedral. Mantang durante kasubago viti ka na sa sermon si Father Balubar. Duwaan na sagap niya tong nadismayo. Susaro, inagapan tulos kan mga pulis, daraan stretcher, sa nadiskublika na first aider. Naparutan ngay ini, considering na atabunon ini nagparata, may talagang mga siring na daiturood ki ata, lalo kung minadugtulos ki tubig na di ngayat puro pamahaw. Susaro di Henry, iyuman, naparutan man, mantang salamat sa Diyos, tapak mo manilid to under extreme emergency case. Overall, di Henry, very peaceful to pagtapos man kan Santa Rita Digdi, as in kan pumarusyon na si Mana Santa Digdi sa may Albay Cathedral, no untoward incident except sa nadigdi sa nangyaring pagkadismayo. Kana duwang persona ninsuli sa nalula man sa nini. Ngayon kaskanto, makaskasumisa ni Father Balubar, dengan inag-alas 8, tapos na VPR dito nisa, mga 5:45 din aga, nagbindisyon ang pura paroko. Pero syempre, bago yan magtapos, nagpasalamat na pura paroko. Tagabus na nakisumaro sa pilit na komemorasyon ng Semana Santa, doon kan Domingo kan Palaspas, kan penitential profession, asing mo niya na Domingo-nin pagkabuhay. Nagpasalamat ini Manhay, sa grabe man sunari subig ay nagsuporta, durante kan mahal na araw. Sa ginari depende, magayon ng transition kan Semana Santa sa po niya na katapusan na yung Domingo nin pagkabuhay. Ayan ang depende, alistora digdi sa Albay Cathedral. Happy Easter, Karen Ala, this is the video. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa Albay Cathedral. Mientras tanto, sa mga oras na ini, mga tugang nasa pagprosesyon ng iba-ibang mga imahen. Hali po digdi sa Wangan Park, pasiring po duman sa St. Raphael Church, no? Kaya from here, lakawan mga tao pasiring po sa Embarcadero area, pasiring po sa St. Raphael Church. Aram mo talo ang sitwasyon, diyan po sa Daraga Albay, ngunyan na pagkaaga. Good morning Joshua. Yes, BP. Good morning, Giraray. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag nga tong sitwasyon, bandang alas 5:40 ang aga kasubago, na officialmente man na nagtapos ang banal na misa bilang pagselebrar sa pagkabuhay liwat ni Jesucristo, ngunyan tabi BP Henry na Easter Sunday. So sa ngunyan, kulpa na ang tawo digdi sa parokya ni Nuestra Señora de la Puerteria digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Kung nasain, na sitwasyon na lang tabi BP Henry digdi sa nasabi ng area, ang mga nagsirimba kasubago, kanya-kanyang pwesto as in picture-picture kay Baman si Volcan Mayon, dahil ta kung matatandaan baga, ining Daraga Church tabi BP Henry, sa rini sa mga pinagdadayong mga simbahan, bako sana para sa pagbisita iglesia, pagpangaji, pag-hurup-hurup, and saro pa sa pinagtutuyo talaga ni BP Henry dahil ta hilingon digdi ang bilog na image man ni Volcan Mayon. Kaya pakatapos kan banal na misa kasubago, dahil tulos nag-urlian sa iba BP Henry mga nagsirimba, kanya-kanyang picture mo na kay baan Volcan Mayon. So far sa naging dalagan BP Henry kan Easter Mass buda sa lubong digdi sa munisipyo kan Daraga Albay, tranquilohon and matawong matawo digdi sa tubangan kan simbahan.
Kaya kasubago ang nagmisa iyo si Reverend Father Tony Shal ang kura paroko kaining Nuestra Señora de la Porteria Parish, and labi-labi man sa iyang pagpasalamat sa mga devotos sa naging pagpartisipar sa mga aktibidades mo niya na Semana Santa 2026 asin sa kabusma na suporta asin tabang na naresebikan na simbahan para maidaos kining obserbasyon kan Semana Santa sando sa natapos ngunya na Easter Sunday. So sa ngunyan tabi BPN tranquilohon nagi na aktibidad asin seremonya digdi sa Daragalbay padit-lit naman na pupurawas ang mga tao and sa mga nagsirimba so bago digdiman sa parokya ni Nuestra Señora de la Porteria, munisipyo BPN kan Daraga Albay. Yan ang nagi na pagtutok niya to live digdi sa area Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report live mga tugang from Daragalbay. May kinaraman po sitwasyon dyan tabi sa Daragalbay. And kasabago sa pong nadangong ang sitwasyon dyan po sa Albay District. And sa mga oras na ni, mga tugang, medyo nagnipis na ang tao digdi sa Samuyan na kinamumugtakan. Pero tuloy-tuloy pa rin ang aktibidad digdi po sa Sawangan Park. Igwangon niyang ki-Easter egg hunt na pinagigibo digdi sa Samuyang kinamumugtakaan. Matawo pa, relax na relax ang Domingo. I-happy Easter giraray sa Gabos. Aramon tanaw ang sitwasyon. Ali po dyan sa luwas kay ba mga tugang bareta ni Angel Mustasa. Good morning, Angel. Yes. Go ahead, Angel. Boss, after na itong Ayun, sandali lang. Medyo nagputol-putol ang signal ni Angel. Nagawara po ang signal ni Angel. Madali lang at okay, madali lang at ramon ang sitwasyon. Hali po dyan, mga tugang sa ano yun yan. Hello Angel, good morning. Yes, good morning. Hello. Happy Veterinary Office. Okay, ready na po bang lahat mag-hang? Angel? Yes, good Ready morning. na po? Good morning. Okay, so Good on my cue, ready? Yes, BPN Batal na mi. Let Hello. the hunt begin. Good luck, Ayan, everyone. Happy Easter. Kan mga maidat na mga covenant sa VP3 kan mga Easter egg na nga na pagkaaga kan City Veterinary Office. Kan Easter egg pala ng VP3 and may kabalyo ka na lang bunay na ibig pa sa Veterinary Office. Pero pa dyan VP may mga sinapon pagkatalaan na barangay Dapdap Legazpi City. Ulitin po sa father out. Only one egg. I-share. Pupunta po tayo doon sa booth. Ipapakita lamang po doon sa officer kung ano po yung makikita prices. Yes ma'am, pwede po tayo. City Vet organizers. Ilan ta bakuna munan BP Ano po tayong booth doon? Pwede nyo pong ipakita yung inyong egg. Doon po. Sige na po. Proceed na po tayo doon sa booth. Para masasakan mga kaakian. Ay, bako yan. Boiled egg na yan, sir. Bako po yan. Para lakaw-lakaw. Kada na pa sila nga duman VP kahalabaan kan Ligas Board. Siguro Veterinary office. A joke po. 40 pieces po na egg. Ano po? Yaon lang po digdi sa Laogang Sawangan po. Ring naman sa mga kadagatan. A total of 80 Easter eggs scattered around the designated hunting area. Sige na po, sa booth po, diretso na po tayo doon sa blue na tent. Ipakita lang po ninyo ang inyong nakuha. Sa loob po ng egg, meron po doon license. Thank you, Angel. Report. Hali po dyan.
Fabian Trust. sa inyo. At ato Again, we tabing would like, sa of course, pag-disperse na Honorable Hisham B. digdi po Ismail, Kwan, para digdi po po sa sa Sawangan food Park, may packs, kina City kung mahiling po Councilor nindo, Charlton mga Ezra, tuga digdi for halos the- sa nasa dispersal na pero for the chocolates and feel na candies feel po ang provided. Sunday celebration ngunyan pong aldaw mga tugang nin Domingo digdi po sa And of muya course, we na would like also to kinamumugtakan thank ano our and city padagos ang veterinarian, sabi na Dr. aktibidad Manny digdi Estepona. Waki Easter He is egg hunt no na pinagigibo po ngunyan The man behind po kay sa Ning pagi po ni activity. Dr. Thank you so Manny much, Estepona Doc Manny. ano And of course, Angel City paghanap po Mayor si Kwan Sean B. si Dr. Manny Ismail. kauro nung So, tanaw giraray 57 tapo Dapdap, ang Quezon Dapdap City and Legazpi Santa Cruz ay po ni Pasay Bapa niya to ng Parish mga Church. sponsors So sabi much sa for the support. Easter month ngunyan daw nin Domingo Happy Easter giray mga tugang sa Saindo Gabos ano matawong matawo po ngunyan So sa mga nakakuha na although po, medyo congratulations nagnipis na and good luck po kumpara sa po kan mga naghahanap naka pa. Thank you. kumpara nakangal daw last kita kaya na may Easter egg hunt no? May corresponding prize po duman na makukuha babalyo po duman sa bot na pinagbugtak po kan City Veterinary Case sa Panginoon po ni Dr. So enjoy lang mga tugang sa tuya at tabing Sunday ngunyan pong aldaw na ini kaya mga nakantabay po dyan Radyo DCGB padag kantabay live hali po digdi mga tugang sa Sawangan Park ano sa Barangay Dapdap Legazpi City tod baka man kita idwa ka lang kasing egg niya o digdi saro na itong plastic na ginamit po para sa Easter egg hunt na ito yun na po then may hard boiled no digdi sa Pagipokan City Veterinary Officer na Dr. Manny Estepona kasama ngunyan pong pagkaaga. So, kumusta sa tuyang aldaw, sa tuyang Easter Day celebration? Ito ining ano, lontan ka India. Arin si pigtuntun diyan manay ka sa bago. Arin si pigtuntun arin kay sige daw po kayan. Sige para daw. Ining duwang ini. Ining duwa. Hello, good morning anak. Good morning. Pukang may log na bunay ang sige sige muna sige halo na muna ito muna ang isa halo na muna yan good morning hello ano po ang pangalan Erin Natalie ano po Eileen okay Eileen kumusta Erin Natalie Lanosa Erin kumusta yung naging experience mo kanina sa sa salubong natin mga ilang araw kong nag-training? Yesterday. Just today. Very good ha. Just today. So, first time mo na Angel sa salubong? Opo. First time mo ka na nagagawa itong salubong ngayong umaga. Paano ka nagsabi na, yes Lord, gagawin ko ito? Paano okay. Saan ka nag-aaral, Iha? Sa Ibalon. Ibalon. Okay. Anong pangalan? Si Papa at si Mama, anong pangalan? Michelle. Michelle. Si Papa? Evan. Yan. Taga saan kayo? Taga saan? Barangay 34. Barangay? 20? 34. 34. Taga Barangay Orosan. Congratulations ha. Happy Easter. Happy Easter. Ito naman, anong pangalan anak? Anong pangalan? Jamie po. Jamie. Taga saan si Jamie? Taga Cruzada po. Opo. Pang pirang business mo na ini na pag-join digdi sa salubong? Pangduwa na po. Pangduwa. Ikaso ikadawang pigtuntun ka sa bago? Tama? Kumusta so naging experience mo? Masaya po. Masaya, oo. Paano ka napasabing yes, gagawin ko ito ngayong umaga? Anong naka-inspire sa iyo, anak? Kasi gagawin ko po to lahat para sa pamilya ko po. Ay, very good, very good. Saan ka nag-aaral? Sa Ibalon din po. Ibalon, anong grade mo na? Grade 3 po. Grade 3. Grade 3, oh very good. Anong pangarap mo sa buhay? Maging sundalo po. Maging sundalo? Wow. Gusto maging sundalo ha? Bakit gusto mo maging sundalo?
para maprotektahan ko po yung country. Very good ka ha. Anak, anong ambition mo? Anong gusto mo maging paglaki mo? Naging doktor. Maging doktor pala ito. Itong isa doktor, itong isa maging sundalo. Good luck sa inyo ha. Sige, ito may pinakasadit. Oo. Hello, good morning. Good morning. Opo, good morning. Pangalan po? Dexy. Lexi? Dexy. Dexy? Opo. Taga saan si Dexy? Okay. San Roque. Oo. Kumusta? Pangilan muna itong pagsabay dito? Pangilan na? 1 years. Yun lang? Oo. Ilan ang edad mo? 4 years old. Wow. The best. Oh. Kumusta? Kumusta ang nag-experience mo kanina? Kumusta? Okay lang. Okay lang. Paano? Mana 3 times. 3 times. 3 times. Galing mo. Ano yung kanta mo kanina? Naalala mo ba yung kanta mo? Opo. Sige daw, practice daw Gararay, kanta. Okay. Practice pagkatapos. Nag-practice pagkatapos. Saan ka nag-aaral, anak? Ha? Saan ka nag-eskwela? Bitago. Okay. Anong pangalan niyo pa kasi mama? Mama Leven Pamakoy. Ayan, okay. Congratulations ha. Happy Easter. Happy Easter. Hello. Okay. Happy Easter. Sa Monrasi. Ika na, ano ang participation mo? Balikan na kung asan ka. Anong pangalan mo? Arabella. Ano? Arabella. Ano ang naging participation mo kanina? Okay lang. Anong ginawa mo kanina? Kumanta. O gusto magkanta Girarengon yan? Katagasain? PNR site. PNR site. Parang edad mo? 9. 9 years old. Saan ka nag-aaral? Ibalon. Ang plano mo sa buhay? Maging doktor. Ay, maging doktor. Very good ka ha. Pangalan ni mama kasi papa? Pa Cyril. Opo. Si Mama. Ayan. Okay, very good. Salamat ha. Good luck sa inyo. Sige na mga anak ko. Taga ito ni pang saro ni pa dito ka. Daling mo ito na sa TV kita auto daling mo ito. Yan, di ba? Alright, pangalan anak. Taga saan? Benwan Westby. Binanuahan. Ano ginawa mo kanina? Is nag-angel po. Ikaw ang angel, kumanta ka? Opo. Perang taong ka na nag-join digdi? Dati po dati po 7. Ngayon po 9 na pa ako. 9 ka na. So mga 3 years ka na nag-intra digdi? Opo. Paano ka na-encourage na mag-join dito sa Kwanza sa Salubong? Hindi ko po alam. Hindi. Basta nagustuhan mo lang na mag-join? Opo. Anong plano mo sa buhay? Maging teacher po. Ay, maging teacher. Very good ka ha. Happy Easter sa imo ha. Happy Easter po mga anak. Happy Easter. Alright. So yan po mga tugas to yung mga angel. Mga angels na nagpartisipar po ngunya na aldaw. 'Di ba? Ara mo mapagal siyang gina kay itong siyang gina kay ni hanso na kay ni di na martabi maradaw digdi takaurunod taka daw ay hello po, hello, good morning. Manay, kumusta po, paano mo na-encourage ng aki mo na mag-entra po sa Salubong na siya mismo ang itutuntundok sa Kastilyo? Encourage ko po siya na dahil ko rabon, tapos sabi ko para kay Papa Jesus, yun po, kaya man siya, excited po siya and sobrang happy po siya na saro siya sa nap perang simana naman po siya na practice. Actually, sinabihan lang po kami last Sunday, nung Palm Sunday po, and very short yung preparation, but we made it po. Kayo naman sa pagkakanta niya, alos na kwan. Minim, ito. So, nag-flower, iyo. Hindi siya nagbananggada po. Mapagal-baga ang pag-encourage sa akin na mag-join. So far, nung yesterday, nag-practice kami. Hindi naman po siya natakot. Sabi ko, mag-pray lang po kay Mama Mary, kay Papa Jesus. Yun po. Salamat, madam. Happy Easter po. Happy Easter. Thank you so much. Alright. Hi si Mama mo, Jimmy. Si Mama. Saan si Mama? Hi si Mama. Ay, ito. Suina. Ate, dito ka ate. Perang po si Jimmy, paano mo pang perang taon niya po na nag-intra sa arog kaning aktibidad? Pangalawa po. Ay,
Pangaran mo pala nalingawan ko. Catherine po. Catherine, pangduwa niya na. So, kang last year so ginibo niya, no? Opo. Ano siya na-encourage na magkanta? Ano mo na-encourage na mag-join sa Arogen? Siguro po, pigi-iba mi siya permit, nag-acquire man po kaya kami. Acquire ka po sa Sa St. Rafael din. Matibay kami nakanta. Nagmana sa imo sa akin. Nagmana sa imo. Oo. Pero ang alam mo ito practice po na kantang ito kasabago. Ay, mga sa simana naman po. Okay. So talagang pinaktisan man kayo. Ayun. English ito, buda nagsabago. Kinanta niya? Spanish. Hindi ko po Ay. Kami kaya ito, taon kami ka na maghiling kayo kanya kami sa Sorsogon. Pero kami na ang mga akin na nagkapait po digdi. Sa ano po ang kwan mo? Ano ang mo bilang sarong maguro? Siyempre po, maug matapos proud. So napili po. Hello po. Isa po ang singer siya. Ay kan singer ano si Sago mo. Parehas po. Pare ko para kanta. Sago mo nagkakanta. Sa simbahan. Ako na ko sa banyo. Ay man. Pare ka mo simbahan St. Rafael. Sago mo nagkay nagumo na duwa. Sa simbahan din. Alright, thank you po. Thank you so much. Alright. So mga tugang, iyan po ang short interview ta sa mga parents, mula sa mga angels na nagpartisipar po kunya na aldaw di po sa park, no? And maugma ang sa coverage kunya pong Domingo, halos dispersal na ang mga tao digdi. Yung sa iba man naglakaw, pasiring po duman sa Wangan Park para po gari sa badal na misa. So balik na po mga tugang kita sa tuya na na normal broadcast sa DCGB. Unin sa kuyang amigo, nagsuro selfie sa kuya. Ini ang commentator ka subago. Ika baga tabi Kap Joy. Perang taong ka na commentator digdi sa simbahan tabi. Perang taong ka nag-serve sa simbahan bilang commentator. Nagpuon ako sa Lectors and Commentators 2005. So mga 20 years na guide ako sa nag-serve sa simbahan. Yung kasi 2005 pa ang nag-ano ako. So digdi naka-serve na ako digdi twice or thrice na as commentator digdi sa lubong di na pigibo digdi sa Uwangan. Ano man pong pamati, ano man ang gari naka-inspire sa imo na maging commentator tabi sa mga misa tabi Kap Joy? Former Kapitan Joy Boy pala. Sige po. Siyempre baga gabos siyaon sa Dios. Maski anong gibuhon ta mas talagang maski ako personally baga pighanap ko kompleto ang semana Domingo na ako nagka-serve. Iba ang pangimati ko pag ako lang talaga nagki-serve simbahan. Sugari nagsimba lang. Iba mang giaray so sense of fulfillment na nakaserbi ka sa naka-guide ka sa mga parishioners and at the same time nakaserbi ka sa satong kagurangnan. I see. Oo. So pati ang pagtara mo pati gari padi naman ang dating Nakalansi. Thank you tabi Kap Joy. Happy Easter tabi sir. Happy Easter. Alright. Thank you. Ayun ni si Dr. Manny. Thank you. Dili ka tabi Doc Manny. Kumusta tabi Doc Manny ang sa to yang Easter egg hunt buda sa pinagdistribute mo mga bunay ngo nya na aga. Ikaw pa duman? Actually po medyo bitinso sa tuyang na ilutong 15 tray. 50 tray, that's 1,500 eggs. Pero next year, we will make it sure na mas alangkaw pa. And ang papremyo naman sa ginibustang Easter egg hunting, 16 tray, may bagas na ali po sa tuyang Mayor Hisham Ismail, Bata Dinurado ang bagas na. Mari pa nag-intra ko duman ha. Actually may mga eggs pa na dakol pa. Pero kung eggs niya on diyan nakatago. 80 supposed to be, 60 pa lang. 60. So we have 20 more. May 20 pa. Oo, kaya yes, ini pong programang ini para masolve ta ang kagutuman and of course makapagtaumang kikaugmahan sa panahon ngunyan na nasa crisis kita. But yes, ini po sa ropong pagsilibrar kang sa pagkabuhay katuyang mahal na Diyos. Paano mo rin pantabi ni Dr. Manny na kunin mga eggs, hard-boiled and Easter egg mix? Yes, this is Yes, this is in connection with the implementation of the Harmonized Intervention for a Sustainable Hunger Alleviation and Mitigation Food Program or the Hisham Food
program. And then ang sakuyang mga staff, abot-abot sa sakuyang pasasalamat. Dahil 12 o'clock in the morning, nariyaw na po sinda, naglilibot na, nagpreparar na po kami, and nagtanom na kang mga eggs. Yan po sa kuya mga staff from the slaughterhouse and the city vet office. So yun po, gusto ming magtao kay kaugmahan and at least makatabang sa kagutuman and to inspire more people to become productive member of the community. Very good. Happy Easter tabi, Dr. Manny. Happy Easter po sa Gabos. Thank you so much. Mga tugang, Dr. Manny, Jel, paghanap po daw tabi si BP ta. Kung to sa estimate kang namahin si BP Glenn, paghanap po daw tabi ta. Ipa-kwanta daw, ipa-estimate ta sa kwan, ipa-estimate ta daw sa number of matabong mo niyan eh. Ako maluya ako sa estimate, no. Pero baka pwedeng ma-estimate kan Barangay Pastoral Council, no. Si VP Glenn, siya po ang Barangay Pastoral Council, mga IPC chair, digdi po sa Barangay Dapdap. Karon ta daw kumpara sa mga estimated number tabi nin tawo. Kasi bago nag-ikot ako habang nagkakuan na, habang nagbimisa, nag-ikot ako. Kadakol tabi akong nahiling na mga kuan, kadakol akong nahiling na mga tawo, hanggang duman sa may patikan tinampo. Kaya ang sa tuyang Barangay Pastoral Council o BP sabi si Pak Glenn ang samo niyang EBP, pinmi ko ini pigahapot, pero kaya sug attender ngo niyan, conservative estimate. Tagari inikot ko hanggang duman sa may tinampo kasubago nagmimisa hanggang duman sa may Bureau of Fire Protection. Pano po kitaw ining Sawangan Park. Good morning tabi gyare BP. Maray na aga tabi BP Henry as in sa gabos ng mga viewers and listeners. Yeah. Well, from the very start, ang estimate talaga kang mga taong nagpa-participate o nag-attend kang Easter Sunday Mass is 5,000. Iyan sa mga inot na mga estimate kang PNP, Legazpi. And of course, nahihiling ta kada taon, mas nagdadakol nga ni. And then man naiinaan. Pero ang mas magayon ngunyan, tadakol na sa mga bangko na nasa subli. Kang mga inot, kang inot na pinroonan bini, maray na nakabli kaming 200, 300 na mga bangko. Pero ngunyan, dakol na baga ang naiingawan na Kuya Eric. Kaya mas dakol ng comfort ang namamatian kan mga attendees, lalo na sa mga medyo may edad na, sa mga PWD, na akomodar na sinda, na igwa sindang tukawan. Okay. So more or less ito estimated tabi numbers of attendees, mass attenders na ngunyan Easter Sunday. And every year tabi bagay pinawitness ko man yan talagang panuining Sawangan Park kan sa tuyang mga tao. Hali sa bako lang hali sa parokya kan San Rafael, hali sa katraning ng mga barangay pa. Ako yung hiling ko kasi na-publicize na naman through DCGB. And taon-taon pinagigibo, sabi ko, estimate ko baga, siguro more than 15 years na. I-recall ko nga nito sa pagkapun mika ito, ako sa pastoral chair ka ito, kang St. Rafael, kang pinunan ini, kiriban ko si Monsignor Ramon Tronqued, siya ka ito sukura, kang parokya ni San Rafael. Kaya, magayon naman na balikan baga, and ma-confirm ko ng God kung anong taon talaga kami nagpuon. After me, nagsunod sa si Kuya Atoy. After ni Kuya Atoy, si Kuya Diego. And then after Kuya Diego, iyon na ining si Kuya Eric. So apat ng generation of PPC group ang nag-handle kay ni. And kada saro sa mo may term kaming 5 years. So 20 years na kung sumadahon tatabi BP Henry. So gari nagiging tradisyon na, naging natuod na ang publiko, ang tawon mga taga St. Rafael Parish, wala kataraling na barangay na parokya, na digdi sa dapat nagbibuhon. Mas kwan man ang gadibib, mas maganda ang ambiance pag didiginigiba. Magayon ta, very fresh ang ang paros, nasa gilid ka kan dagat, nasa gilid ka kan bulod, may wason, di ba? May mga parking area, kaya ang mga pamilya na nagsisimba sa Easter Sunday Mass, talaga minapasiring na digdi sa muya. One thing good na naobserbaran ko tabi, pagtapos kan tao, harali kan mga tao, di akong basura na nailing EVP. Buna may mga tao ka muna naghakot kan mga basura. Ano po yun? Sa barangay o sa city government tabi? Sa city naman tabi yan. Although ikaw akong mga barangay base na nagtatarabang, and natural ini mga nag-arakot, mga taga-barangay yan, kan dap-dap. So sa iba man, alimbawa auto man na mga kumpul-kumpul kan mga bangko sa mga Knights of Columbus, sa St. Rafael man yan. So it's always a joint effort, perming tarabang-tabang kang
Saint Rafael na grupo buda kang Santo Cristo Quasi Paris. Baka po may gusto kang pasalamatan na kasi bago may na-mention na si Kuya Eric, baka po sa lado kang council sa inyong mga ginigibong mga meeting may gusto katabing tawanan na pasasalamat tabi BPP. Halos na kompleto naman ni Kuya Eric, pero internally sa barangay mi natural sa mga nagtatarabang, sa mga lay minister, sa mga barangay tanod, sa mga barangay kagawad kung mga aktibo, and sa iba aming mga residentes na nagtuturuang digdi, lalo na kunyan, ikaw kaming food booth bagatabi, ikaw kaming sa barangay council, buda barangay pastoral council, ikaw kaming provision na breakfast, may mga ibus kami, may mga suman, may bread, may kape, pigtarabang-tabangan man iyan kan mga members kang barangay council, buda ka barangay pastoral council, buda iba aming mga donors. Supposedly, intended lang yan para sa mga servers. Kung sabi yun, sa mga lay ministries, buda sa mga nagtatarabang sa misa na minaabot, kung estimiton mo, maabot yan sa mga 200. Pero pag nyaw na, dahil mo naman makontrol ang tao, open naman. Tapos nagpasalamat kami kay Dr. Manny dahil nagkauron kami, nagkaigo siya kaya na mag-distribute kunay. Sabi ko, okay, magayon ng tabihan. Takang inot, kahit to si Paning Romy, so LCC, ka nagpupuon pa sa nakita kayo ni, ikaw talaga siyang egg distribution. Medyo, pag abot kang pandemya, medyo napundo kami. And magpapasalamat kita kay Dr. Manny dahil nabuhay iningon yan. Kasi dakulaon na bagay. Tapos sa gurun-hurun nga ni kami kasabago ni Doc Manny na kig siya kang impact, kang resulta. Giri sana naidali isa na. Sabi niya, ma-prepare siya next year na mas dakol. Baka triple yun niya ako. Salamat man. And ikaw siyang egg hunting. In the spirit of Easter Sunday, uso bagay na egg hunting.